Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pulang, Mbak. Pulang. Monggo yang masih di luar, yang pulang-pulang dimut nggih, matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sida, monggo dimut nggih. Ya, assalamualaikum. Dimut, gerak. Oke, tak mut tidak dibirengaken nggih Bu nggih, monggo yang kenal monggo di. monggo Mbak sampun delok. Apa? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi kono faedah suci, faedah dalam nazam Alhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli. I'lam berposiro annal asya'a satemene suci-wici iku ala arba'ati aqsamin mengatasi ana papat bagian. Siji syai'in la awala lahu wa la akhira lahu. Yaiku suci-wici la awala kang ora ana kawitane iku maujud lahu kedue syai' wala akhira lan ora ana akhir iku maujud lahu kedue syai'. Wa huwa utawi syai' iku zatullahi zati Allah wa sifatihi lan sifati Allah. Wa syai'in lahu awalun wa akhirun wa syai'in lan suci-wici lahu kang ing kedue syai' awalun utawi ana kawitan tapi wa akhirun ya ana akhire. Wa huwa utawi syai' iku zatul makhlukin zate makhluk wa sifatuhum lan sifate makhluk wa zatullahi wa sifatuhu atau sedau. Nomor 3 wa syai'in lan suci-wici laisa kang ora ana iku la kedue syai' apa awalun kawitan walahu tapi duwe kedue syai' akhirun utawi ana akhir. Wa huwa utawi syai' iku ngagamuna ora anane kita al-azali ing dalam al-azali ing dalam zaman azali
iku ngadamuna ora anane kita al-azali kang bangsa azali. Fayan tahi mongko dadi tutup apa ngadamuna biwujudina klan wujude kita. Wa syai'in lan suci-wici lau kedue sa awalun utara kawitan tapi walai salam rono lau kedue sa apa akhirun kawitan. Wa huwa ad-darul akhirat. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, wasyukurillah pada pagi yang penuh berkah, pada pagi yang penuh rahmat. Allah Subhanahu wa taala memperkenankan kita kembali dalam minggu yang ketiga ya. Minggu yang ketiga. Bah, halo, keempat nggih. keempat nggih. Oh nggih. Minggu keempat. Allah. Ketiga Minggu yang keempat lah ketika di satu kemarin nggih. Ya zikir ke apa? Kok zikir aja. Minggu yang keempat, Sabtu yang keempat, yang 4 dan 2 benar di Darussalam. Hari yang minggu yang keempat betul ya kan. Kita diberikan Allah kesehatan dan dikenankan kita untuk bertemu kembali di Darussalam. Mudah-mudahan apa yang Allah berikan kita pada hari ini mungkin sebagai pemberian Allah yang akan mendatangkan ridhonya untuk kita semua, sehingga apapun aktivitas kita pada hari ini muka-muka juga ridhani oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, ini terakhir kita membahas tentang alhamdulillahilladzi qadimil awwali, alhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli. Bahwa di situ menerangkan segala puji bagi Allah al-qadimi kang dhisik al-awali tur kang kawitan, wal akhiri tur kang keri al-baqi kang tetep bila tahawuli kan tanpa owah. Jadi dhisike Allah kuwi tanpa kawitan, akhirnya Allah tanpa pungkasan. Nah, maka di sini ada faedah sesuatu yang dikatakan penting. Ketahuilah bahwa annal asya'a ala arba'ati aqsam. Segala sesuatu itu bahwa sesungguhnya sesuatu itu ada 4 bagian. Perkara kuwi ana patang bagian. Ana perkara kuwi sak temene perkara iku ana patang bagian. Sesuatu itu ada 4 bagian. Yang pertama adalah syai'un, sesuatu la awala lahu wa la akhirah. Sesuatu itu tidak ada awal dan tidak ada akhir. Ketika kita mengatakan alhamdulillahil qadimil awwali, itu la awala lahu wala akhirah lahu. Jadi la sesuatu yang tidak ada awalnya dan sesuatu yang tidak ada akhirnya, yaitu zatullahi wa sifatuhu, yaitu zatnya Allah dan sifat-sifatnya Allah. Yang pertama ya. Jadi Allah niku mboten enten kawitane, kawitan tanpa dipun kawiti, akhir tanpa dipun akhiri, akhir tanpa dipun pungkasi. Arepe akhir di tengah-tengah menungso makhluk padha entek Allah ijik, tapi ijik akhir Allah ki mayu al-baqi tetep mboten kok enten terus. Berarti kok Allah ya remone akhir mboten, akhir bila akhir. Nggih, termasuk wala akhir lahu, diarani yang akhir tapi tidak ada akhir, tetap terus. Maksudnya dikatakan akhir kabeh makhluk entek, Allah tasik, tapi tasik Allah bukan berarti berakhirnya Allah mboten, tapi akhir selawase, tetap abadi. Maka disebut sesuatu itu ada 4 bagian, yaitu sesuatu yang tidak ada permulaannya dan sesuatu yang tidak ada akhirnya. Apa itu sesuatu yang tidak ada awal dan tidak akhirnya? Yaitu zatullahi wa sifatuhu.
Yang kedua adalah wa syai'un lahu awalun wa akhirun. Yang kedua, bagian yang kedua. Sesuatu itu ada permulaan dan ada akhirnya. Eneng kawitane, eneng akhir. Siapa itu? Wa huwa dzatul makhluqin wa sifatuhum, yaitu zatnya makhluk dan sifat-sifat. Kuwi ana awale lan ya ana akhir. Makhluk iki urip ana awale, tanggal besok dilahirne. Jadi ketika kita tanggal lahir kita ada, berarti kita itu sesuatu yang ada awalnya. Awak ora nang malih eneng. Jadi niku kita itu lahu awalun wa akhir. Kita itu sesuatu yang diawali dan sesuatu yang diakhiri. Karena ana unanen menungso niku awalun nutfatun wa akhiruhu jifatun. Menungso kuwi awale saka sperma sing gilani kuwi. Terus akhirnya jifatun. Nah, antarane sperma teko jifatun menungso urip niku, menungso gawe dadi WC berjalan. Menungso iku karo WC mlaku, ora bek setor. Ngono kok kemayu yu andak kok ayo yu nggo tae. Jadi wong ki ramane sembrono, ramane sombong ala awake iki lho. Arep ngandalne apa? Ngawur ngidul nggo tae. Golek kepengin setor ning WC. Ajae penuh setor, ora penuh ya ben kono sik. Arep pamer apa? Arep pamer apa? Arep banggakno apa menungso kuwi? Arep sombong apa-apa? Wayu nyombongno ayu yo nggawa bekakas sing ora enak. Pinter yo nggawa bekas ora enak. Ora pantes arep membanggakan diri. Nah, karena manusia adalah syai'un lahu awalun wa akhirun. Sesuatu yang ada awal dan ada akhirnya, itulah manusia. Kalau sampai gak gelem akhir ya jadi manusia. Nah, padahal menungso ini kumpul lali kodrate bahwa manusia itu adalah syai'un lahu awalun wa akhirun. Ya kudu disadari. Dan bahwa kita itu ada awalnya, karena sesuatu yang ada awalnya pasti ada akhirnya. Ada pertemuan pasti ada perpisahan. Kata karo ngaten niku. Mulane kula kudu sadar bahwa makhluk ini termasuk bagian sesuatu yang sesuatu itu ada awal dan ada akhirnya. Akhirnya kita tuh menyadari bahwa kita tuh tidak akan kekal abadi, bahwa kita tuh akan mati. Sadar lah awake iki arep mati. Lah ya ngomong sadar mati, lamu beger perkara sing manfaat kok eram tenan. Lah wong iki sadar arep mati ora nang wong bakhil itu. Nah, kenapa ada muncul bakhil? Karena manusia sudah lupa akan kodratnya bahwa dia adalah bagian dari sesuatu yang ada awalnya dan dipastikan akan ada akhirnya. Dielali mulai bakhil. Kenapa seperti itu? Karena dia punya angan-angan dunia yang panjang. Iki kula aku loman-loman, bare aku sok duwe apa, bare sok aku apa, dan seterusnya. Iki lho, kok mikir apa? Bahwa kita ada akhirnya, kata akhir kita tidak tahu kapan Allah akan akhirkan hidup kita. Wallahu a'lam, tidak ada yang tahu. Yang pasti kita manusia adalah bagian dari sesuatu yang sesuatu itu ada awalnya karena dilahirkan dari seorang ibu, tapi ada akhirnya yang akhirnya kita akan kembali ke pangkuan ilahi Rabbi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi engko sadar wong niku. Yang ketiga adalah bagian sesuatu yang ketiga adalah syai'un laisa lahu awalun wa lahu akhirun. Iki nang sesuatu yang sesuatu itu tidak ada permulaannya tapi boro-boro ana akhire. Apa kuwi? Wa huwa ngadamuna al-azal. Ya kuwi tidak adanya kita di zaman azali. Fayan tahi biwujudina akhirnya tutup marang wujude kita. Nah, kita dulunya niku zaman azali kan ora aneh. Wah tutup awake teko menungso kaya ngene sing aneh akhire. Nah, iki. Jadi lek sing diomongno menungso makhluk mang lak lagu awalun wa akhirun. Sebagian sesuatu yang ada awal dan akhirnya, tapi ini ada namanya
sebuah bagian yang bagian itu laisa lahu awalun, dia tidak punya permulaan, walahu akhirun, tapi dia punya akhirnya. Siapa itu? Wahwa ngadamuna al-azali. Tidak adanya kita di zaman azali. Kok saiki ning zaman azali awake reneng, saiki malah eneng. Ya, karena kita ada, maka tutup akhir hayat kita dinamakan lahu akhir. Zaman azali awake ora eneng. Ya, ning zaman azali awake ora eneng. Tapi ora eneng, tapi besok eneng. Malah ngaten niku. Di zaman azali Allah sedang tokne kula sampeyan. Tapi kita tidak ada, tapi akhirnya wujud dari menungso ada sampai ke mati ini menungso. Yaitu diarani sesuatu yang tidak ada awalnya tapi ada akhir. Ya, apa ini? Yang pertama lahu awalun walahu akhirun. Lahu awal la awal lahu wala akhir lahu, yaitu Allah. Yang kedua lahu awalun wa akhirun manusia. Yang tiga lahu awalahu laisa lahu awalun walau akhirun, itu tidak adanya kita di zaman azali sampai ke mati kalau sampean. Yang keempat adalah syai'un alahu awalun wa laisa lahu akhirun. Apa dulu kabeh niki? Yaitu sesuatu yang memiliki permulaan tapi tidak memiliki akhirat. Apa itu? Wa huwa ad-darul akhirah. Diciptakan Allah, akhirat diciptakan Allah, itu tidak ada akhirnya. Lan dunya iku ana akhire. Di ada manung dunya iki ada awal dan ada akhir, karena Allah menciptakan dunia. Ya, diciptakan tur besok akhir dunia kan tidak enak. Karena dunia termasuk sesuatu yang fana, maka tidak seperti akhirat. Kalau akhirat itu diciptakan dan selawas-selawas enten itu akhirat. Darul akhirat. Lane darul dunia ini darul fana, lek darul akhirat darul baqa. Dunia itu sesuatu yang akan fana, artinya dunia akan rusak. Nah, kenapa? Maka orang dikatakan mazrur niku berbuat sesuatu yang sesuatu itu akan rusak. Mempertahankan sesuatu yang akan rusak. Kabdunya mesti ngoten niku. Jadi mumpeng ning gone sesuatu itu akan rusak. Ya rugi kita. Bangun rumah tenggawa di mewah. Rumah tak rusak kok bangun angel-angel. Ya bangun apik sampai yang sonal kubur wong-wong bodoh sama anten daun itu anang wong bangun kusur sampai lali bangun kubur, bangun rumah dunia supaya lomba-lomba api-apian omah dunia tapi di lali api-apian omah akhirat. Omah kubur ini lali. Nah, padahal omah akhirat sesuatu yang abadi. Lah omah dunia sesuatu yang akan sirna. Nah, kenapa? Lah terbujuk jenenge lah ya omah dunia lah ngoyo ora karo-karuan. Lah ngopi keluar kaya mbah, tapi dong bahas akhirat ora patek duwe peduli, ora patek duwe kepinginan, lah niku lak wong kebujuk. Lah mung gawe omah ning dunia kaya yo tapi dong kepengin bangun omah akhirat. Kadung teman saya goblok biyen nggih. Satu kan mas goblok, saiki pinter ya nggih. Nggih, satu biyen kadung pas kae urung kenal pengajian atau saiki kenapa mau kenal ngono ya ndak. Alhamdulillah. Yo ora rugi. Itu dimanfaatnya dihidupkan untuk apa? Untuk menjadi rumah akhirat ya dijadikan baiti jannat ini. Wow. Jadi banyak orang yang seperti itu. Nah, akhirat ini adalah sesuatu bagian yang lahu awalun wa laisa lahu akhirun. Sesuatu yang ada permulaannya dan sesuatu yang tidak ada akhirnya. Iku jenenge akhirat. Mulane darul akhirat itu abadal abadin, desa akhirat itu desa sing langgeng. Jadi ono awale tapi gak ono enteke ya kuwi akhirat. Lah nontae sampean jenenge padha dunya neh.
Apa mompong-mompong anda nikmat swarga nontae lho. Nikmat swarga mboten tentae. Kenapa tidak ada habisnya? Karena surga ada di alam akhirat. Alam akhirat adalah sesuatu yang ada permulaannya, tapi sesuatu yang tidak ada akhirnya. Oh, titik. Summa sholatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghairu muqtadi. Kita menginjak rantau berikutnya. Summa sholatu mongko nuli tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan rubo lan tambahi rubo keselamatan sarmadan ing dalem selawase iku alam nabi muga tetep ing atase nabi rupane khairiman kang alam nabi khairiman kang bagus-baguse menung baguse wong qad wahada kang nuwijiaken sapa man alam nabi terhadap nabi rupane khairiman wapi-apike wong sing mentauhidkan Allah. Wa alihi dan juga teruntuk keluarganya Nabi wa sahbah sahabat Nabi. Waman dan orang-orang tabi'ah yang ikut sapa man sabila dinil haq ing dalane agama kang bener ghairu muqtadi kang ora gawe bid'ah. Nadam berikutnya dikatakan musannaf setelah memuji Allah alhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli, maka beliau menyatakan summa sholatu wassalamu sarmadan ala nabi khairi man qad wahada. Kemudian sholawat beserta salamnya Allah selamanya akan tercurahkan untuk baginda yang menjadi nabi, yaitu sebaik-baik orang yang mentauhidkan Allah. Khairi man qad wahada. Qad niku kalau masuk pada fi'il madhi niku memiliki kualitas makna niku teman-teman. Jadi ana qad niku bermakna teman-teman, ana qad bermakna kadang-kadang. Taklil namanya, kadang-kadang taklil. Kadang-kadang. Tergantung qadnya masuk pada fi'il madhi atau masuk pada fi'il mudhari'. Kalau ada qad yang masuk pada fi'il madhi itu mempunyai kualitas tauhid, mempunyai kekuatan yang luar biasa. Tapi kalau qad masuk dalam mudhari' itu bermakna kadang-kadang. Qad yakunu terkadang ono. Tapi qad qomat teman-teman wis parek jumeneng apa as-sholatu salat. Summa sholatu wassalamu sarmata ala nabi khairi man qad wahada. Kemudian sholawat beserta salamnya Allah yang abadi terlimpah curahkan kepada Nabi, yaitu sebaik-baiknya manusia di dalam mentauhidkan Allah. Tauhidkan Nabi luar biasa, kalah nabi-nabi lintune. Wa alihi dan juga terlimpah curahkan kepada keluarganya Nabi, wa sahbihi sahabatnya Nabi, dan waman tabi sabilil haq, dan orang-orang yang mengikuti jalan agama Allah yang benar dengan tanpa berbid'ah. Itu maksud dan lambungnya. Kita membaca syarah sekarang. Kita akan pelajari syarahnya. Dikatakan Nurul Dalam kan bernyarai tauhid kitab napa Ngaqidatul Awam. Ai rahmatullahi al-makrunatu bit-ta'zim, yakni tegese rahmatullah itu rahmati Allah al-makrunatu kang den barengake ditakzimi kelawan ngegungake. Wa tahiyatuhu lan rubo penghormatane Allah al-laikatu kang patut diiklan Nabi sallallahu alaihi wasallam kainatani kang tetep kakone alaman ing atase wong zikira kang den sebut sapa man. Rahmat dan takzimnya Allah, ya rahmatnya Allah yang disertai dengan keagungan dan penghormatan Allah yang patut untuk baginda Nabi, yang keduanya akan selalu untuk Nabi, ala man dzukira, yaitu untuk orang yang disebut namanya. Titik.
Wal makna lan utai maknane anan nazima sak temene Kiai Nazim iku angsa nyukulake sapa nazim as-sholata wassalama alaihim, mencolake sholawat dan salam alaihim untuk Nabi beserta keluarga dan sahabat dan orang-orang yang menghidupkan agama Allah termasuk jenengan barang katut. Faka'anahu mongko kaya-kaya sak temene nazim iku kala matur sapa nazim. Ucapan Rasul sallallahu wasallam sarmada itu seolah-olah seorang nazim mengatakan begini. Atlubu presapa ingsun mingka saking panjenengan ya Allah ar-rahmata ing rahmat al-makrunata kang den barangake bitaqdimi kelawan keagungan wa tahiyatan nyuwun pahormatan al-uzma kang agung allati kang balagatu moko apa allati ad-darajat ing derajat al-quswa kang katop li ta'zimiha krana ngaku krana agunge rahmat ula ilmal zukurin mengkono kang den tutur. Siapa haul mazkurin? Ya kuwi Kanjeng Nabi, keluarga, sahabat dan umat yang mengikuti agamanya. Ditembung summa sholatu wassalam sarmat ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wasallam mamanid waman tabi sabila bil haqi wa rudati karepe musonat cara digenahno unen-unenane ngene ning kalam nasarnya. Karena itu berupa kalam nadam, kalam nasarnya muline ngene. Aku meminta darimu ya Allah rahmat yang disertai dengan keagungan, penghormatan yang agung yang telah sampai pada derajat derajat yang sudah mentok, derajat yang sudah pol dalam keagungan rahmat itu untuk mereka-mereka haula'il mazkurin, untuk mereka yang disebutkan yaitu Nabi qad wahada dan alihi wa ashabihi dan waman tabi'a sabil dinil haq. Kalau kalam nasari ngono kuwi maknane. Wa qaulu la dawuh pane sarmadan, karena kita mensarah dari setiap kata tuen kata dipun jelasaken kalian Mbah Musonef. Adapun yang dimaksud Mbah Musonef Mbah Nazim tentang lafaz summa sholatu wassalamu sarmadan kuwi mah. Ai tegese iman sarmadan bimakna selawase to langgeng. Wa qauluhu tadawur manalan nabi bitasdidil ya'i kelawan aku tasdid ya. Adapun kata nazim menggunakan summa sholatu wassalamu sarmada ala rasuli khairi man qad wahada. Apa ora kena to Pak gawe ala rasuli kok gaene kok alam nabi. Kok alam nabi nang wong download online kok sing di-download kok mboten malah link aja download yo ora teko golek len kok malah link aja yang di-download aplikasi ini golek yo ora cedok mestine apa ora kena ya keneng ala rasul khairi man qad wahada, tapi kok bahasanya mboten summa sholatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada. Adapun yang dikehendaki Mbah Nazim tentang alam nabiyyi lafaz nabi bitasdidil ya'i karena tasdidil ya minan nubuwah sangke masdar nubuwah. Wa iya utai nabi ku al-makan panggonan al-murtafi'u kang luhur. Sumi aden arane apa an-nabi ku nabi bihi kelawan lafaz nabi li annahu prosa temen nabi ku marfur dadi kang den luhurake derajat. Aurafi aurud dadi man utawa luhure derajate wong tabi akan manut sama nabi. Kenapa Pak kok menggunakan nabi? Lafaz nabi dengan ditasdid nabi, tujuannya lafaz nabi dari masdar nubuwah, yaitu tempat derajat tertinggi. Mulane diarani nabi. Kenapa nabi kok diarani nabi? Karena dengan menggunakan kata nabi itu tinggi derajatnya dan tingginya derajat orang-orang yang mengikutinya. Jadi
nek jadi pengikutan Nabi berarti kula sampean kuwi ya melok luhur derajate sesuai karo kapasitas derajat nabine dhewe-dhewe. Mulane umat Nabi Muhammad akan menempati posisi umat tertinggi karena nabinya memiliki kapasitas tertinggi daripada nabi-nabi yang lain, maka umatnya pun juga akan menempati derajat tertinggi daripada umat-umat yang lain. Ini alasan Mbah Musonef kenapa dengan menggunakan ke orang alam Rasulnya loh Pak, kok juga alam Nabi. Alasannya kalau Nabi itu dari masdar nubuwah, dari Madinah Ba'a mungkin ya, maka ini memiliki makna keluhuran seseorang. Ketika ada orang diangkat Nabi, maka menunjukkan seseorang itu luhur. Dan ketika dia menjadi Nabi luhur, maka orang yang mengikuti kenabiannya juga mendapatkan derajat keluhuran. Karena kita, umat Nabi Muhammad ini, memiliki derajat lebih tinggi daripada umat Mbah Adam, umat Mbah Nuh, umat Mbah Musa, umat Mbah Isa, umat Mbah Ibrahim. Wah, kita lebih tinggi dari mereka. Kenapa Pak? Karena Nabi kita memang tertinggi derajat keluhurannya. Nah, di sini alasan Mbah Musonef menggunakan alam Nabi buatan ala Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Au bil hamzi utawa nganggo hamzah minan naba'a sangka lafaz masdar naba'a ditahrikil ba'i kelawan nganggo harokate ba. Naba alam nabi betul pakai iya alam naba. Ditahrikil ba'i nganggo harokate ba wa huwa utawi naba iku khabaru kabar. Li annahu krasatene li'annahu kono satemen nabi iku mukhbiron kang wong kang ngabarake au mukhbiron untuk kang beritake nganillahi sangka Allah. Nyeritakno naba itu kan cerita nggih. Ambaan ya Allah menceritakan dari duwe tukang cerita sangka Allah. Nabi niku jarane nabi tukang nyeritakno saka nggone Allah. Mukhbiran anillah maknanya mengkabarkan dari Allah. Dan apa ini kan cerita lah sampean nyeritakno jenenge ya kabar toh. Ning kono mang ceritane ngene lho. Aneng mau nyeritakno ngene-ngene iki diarani endi kowe ngertimu? Kowe ngabari. Ceritane Pak Munsip teko nang Taiwan. Kowe ndak sapa sing ngabari kowe? Bocah-bocah munggahne ning gone Facebook itu, betul-betul. Maka itu namanya juga kabar. Jadi nyeritakno ini podo karo ngabarno. Nanti lebu, podo karo mengkabarkan. Mengkabarkan anillah fahuwa dan nabi ala kilahima ing atase saben-saben tasdid ilya lan hamzah iku di fahuwa ala kilaihima fahuwa dan nabi ala kilaihima ing atase karo-karone tasdidil ya lan hamzah iku fa'ilun anut wazan fa'ilun bimakna fa'ilin au maf'ulin utawa makna maf'ul wa abdara nembungake sapa nabi mbayan nabi bin nabiyyi kelawan lafaz nabi bi tasdidil ya walam yu'abbir lan ora nembungake walam yu'abbar lan ora nembungake sapa Naden bir rasuli kelawan lafaz rasul apa tujuane isyarotan krana aweh isyarah ila annahu maring sak temen nabi iku yastahiqu berhak sapa nabi as-salata wassalam karena berhak untuk mendapatkan salatu wassalamu ala nabi berhak mendapatkan sholawat beserta salamnya Allah. Kenapa saya menggunakan nabi tidak menggunakan rasul? Karena lafaz nabi itu ada sesuatu yang memang berhak untuk mendapatkan sholatullah wassalamu. Alasannya Mbah Nadim seperti itu. Bahwa luhur wongnya luhur berhak untuk mendapatkan rahmat adim dan serta salam rubuh keselamatan Allah. Hampir karbe. Biwasfin nubuwati kelawan jadi sifat kenabian. Kama yastahiquhuma kaya oleh kae nabi huma ing kama yastahiqu kaya oleh hae sapa nabi
huma ing sholatu wassalam biwasfir risalah kelawan sifat dadi utusan wa muwafaqatan lan krana nocoki liqouli ta'ala maring Allah Ta'ala alasane nggih nabi iki lho krana mencocokkan dari Allah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi yusholluna 'alan nabi. Kenapa Quran kok ora muni innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alar rasuli? Tidak. Nah, karena di Quran Allah menyatakan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Di sini saya juga berdasar ketika saya mengatakan summa sholatu wassalamu sarmada 'alan nabiyil khairi man qad wahada. Ada ngalfiah. Summa sholat apa? Musalliyan 'alan nabiyil mustafa. Musalliyan 'alan nabiyil mustafa. Wa alihil mustakmili nasarofa. Rata-rata nabi, rata-rata damel nabi. Ibnu Malik pun juga mengatakan musalliyan 'alan nabiyil mustafa wa alihil mustakmili nasarofa, menggunakan kata-kata alam nabi. Jadi kita tidak heran kenapa Pak ada Rasulullah. Lek kula sampean juga mikir semono ora teko, lek kula sampean dadak mikir apa yo alam nabi adalah rasuli. Kenapa mengenal Nabi? Banyak alasan Mbah Nadim menggunakan alam Nabi karena satu diantaranya mencocokkan kata dawuhipun Allah nenggone Al-Quran innallaha malaikatahu yusholluna. Yang kedua adalah menggunakan kata Nabi. Nabi itu berhak untuk mendapatkan sholatu wassalam. Kenapa? Karena kalau menurut Nabi sudah memiliki derajat yang luhur dan pengikutnya pun ikut mendapatkan derajat yang luhur. Mulane wong niku dadi nabi mesti dadi rasul, lek dadi rasul urung mesti dadi nabi. Di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pirang-pirang wong sing diutus Allah tapi urung diangkat dadi nabi banyak. Tapi ada yang diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul, plus diangkat jadi nabi. Ya ono santri, dimek mantu, mantu. Padahal santri nih, tapi saya CBE kok. Kita santri, tapi enek santri dimek anak karo kiyaine seje. Karo enek santri sing mek dimek anak tok ora dimek mantu. Ya seje malih kan mantu, ngerti nggih. Tapi cara kualitas kedekatan itu hampir sama anak karo mantu niku. Kosong muni ngono bangke. Kula niki santri memiliki kelas tertinggi dari santri yang lain karena saya diangkat jadi anak oleh kiai dan bunyai saya. Mulane kula rabi nalika dadi manten, nalika didudukkan di kuadek, saya termasuk satu-satunya santri, satu-satunya anak mungkin yang pernah di pangkuan kiai saya, istri saya di pangkuan bunyai saya. Nangis kula mbretes, ya Allah yai, sampai segitunya panjenengan teng kula. Mosok dadi manten kok dipangku yainane. Kulo dipangku yai kulo. Kelasnya santri, tapi santri memiliki kelas tertinggi saya daripada santri yang lain walaupun perkara pintere walau alam. Kulo goblok tak akoni, nyantri kulo goblok, tapi punya kualitas. Di hadapan kiai saya sampai dume anak karo kiai kulo, sampai diakoni dadi anake. Sampai saya menikah di pangku. Saya satu-satunya santri, bahkan satu-satunya dari ketujuh anak beliau yang pernah di pangkunya. Saya hanya beda. Oh, gue anak santri di anak. Terus ono santri di mantu kiai ini. Gue sejak santri di kane. Jadi foto santri tapi kalau katut ayo pak mantu karo kiai ini. Ya mbok, mergo pinter kah apa mergo kiai ini cocok ya orang ngerti, orang mesti loh nggih. Nah, pinter pembantu kiai mboten. Kiai iki mandange mboten. Walaupun kita mendengar cerita Kiai Karim mengambil mantu Kiai Marzuki Makhros, Kiai Makhros itu karena kepinterannya. Jadi diriyadai pecarane ben oleh mantu pinter, dan nak wedok iku ngono iki. Duwe mantu sing pinter. Terus super mantu. Cara dulur-dulur iku
Wah minimal yuk di mantu kodal Lirboyo. Lek kalau lah Lirboyo. Yang penting pinter, soleh, ngoten empun. Orang Lirboyo itu, anak itu, udah mantu rasa Lirboyo betul apa? Yang penting pinter. Jadi dasar fanatik dengan santri mana. Itu alasan menggunakan alam Nabi karena semua rasul, semua nabi pasti rasul, tapi semua rasul belum tentu nabi. Ini alasan kenapa dikatakan Summa sholatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada. Di samping mencocokkan dari Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Begitu juga Mbah Ibnu Malik mengatakan dalam alfiyahnya, musolliyan 'alan nabi il mustafa wa alihil mustakmilin asarofa. Wa asta'inullah fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah. Terusan. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti mangku kita wa qalu lan utai dawe musannaf rupane khairiman qad wahada bil jari kelawan diwaca jar khairi mboten khaira mboten khairu iku badalun minan nabi, dadi badale sangka lafaz nabi yang nabi menetapi jar majrur dijarkan oleh Allah, maka alam nabi. Ingat kalau jar itu ada 3, dijarkan karena bil harfil jari, yang kedua dijarkan karena mudhof, yang ketiga tawabi. Nah, cara wong nahwu. Pak, kenapa kok? Summa sholatu wassalamu sarmata ala nabi khairiman kok ra khairoman ora khairuman. Lafaz khairiman dibaca khairiman karena menjadi badal atas lafaz nabi yang nabi dijarkan dengan ala jumlah jar majrur. Jar majrur jadi khobar muqaddam juga bisa, jadi mau khobar muakhar juga bisa. Ala nabi khairiman, ala nabi ala huruf jar an nabi dari majrur yang dijarkan huruf jar, maka harus baca alam nabi, tidak boleh alam nabiya, tidak boleh alam nabiyu, maka badal dari alam nabi. Yang ketiga jar itu ada 3 oke, jar bil harfil jari, jar bil mudhof dan jar bil tawabi. Nah, tawabi ada berapa? Tawabi ada 4, natun, atfun, badalun, tauhidun, atau natun, atfun, tauhidun wa badalun. Jadi badal sangka lafaz nabi. Rupane khairiman bagus-bagus wong qad wahada. Wa qalu utai dewe rupane khairiman, lafaz khairiman qad wahada bil jari dengan dibaca jar karena badalun minan nabi menjadi ganti sangka lafaz nabi. Au sifatun untuk sifat lau kedua nabi. Karena dari sifat juga. Jadi ala nabi khairiko, ala nabi khairiman kan, luwih bagus-bagus wong, jadi sifat juga, jadi naat juga bisa, jadi badal juga bisa. Masuk jarnya lafaz khairi bukan apa-apa, tapi karena menjadi badalnya nabi juga dibaca khairi, menjadi naat dari lafaz nabi juga dibaca khairi. Juga jere iki ngoten. Ngoten niku wong maca kitab sampai ngoten niku lho Bu. Mondok suwi jane yo mburu ngono kuwi asli. Tapi lek ana wong ora maca kitab lho piye lho, maca kitab yo sekolah. Rumangsane apa syukur maca, sekolahnya suwi. Padahal saya sudah memenuhi syarat. Kalau persyaratan mondok dimanapun berada, syarat mondok itu minimal 9 tahun, maksimal 13 tahun. Itu lagi diarani wong mondok tenan. Lah kula mek 8 tahun wis diundurno karo kiai kula. Lah kula wis malih. Kula kan walaupun 8 tahun dereng boyong sampai sekarang. Nek kelasnya sesantri. Lah sing kersane yainane pun ndak saya gugat karena yai punya ukuran untuk santrinya. Dan ini kula dereng 9 tahun Bu. Saya mondok asli tolabul ilmi binau ngaji kula niku hanya 8 tahun. Mestinya persyaratan secara umum dikatakan santri bisa sukses itu tidak kurang dari 9 tahun. Nah, tapi kan ternyata kan
Mulane kula mboten sukses, jadi santri mboten sukses wong 8 tahun. Nah, tapi alhamdulillah nggih barokah mergo dikongkon ngulang ning gone on air niki ya malih-malih sinau, malih mempeng, malih belajar malih. Ngoten lho Bu. Kesenengane kula lak ngene iki untung dikon ngaji ning on air. Dale ora dikon ngaji ora buka kitab kula blas. Jadi ana wong ngaji ning ora buka kitab yo kewanen ngono ae. Ana wong kon ngaji ning on air tapi ora buka kitab jenenge kewanen. Tidak meyakinkan ngoten modele lek rangge kitab tidak meyakinkan. Itu alasan kenapa dibaca khairi. Sakit napa dijelaskan jenenge mensarah itu sampai ngeten iki lho. Lah nyarai sampai didudono alesane. Terkipe barang itu sampai diomong, harokate sampai diomong. Waya juzul menang waya zaman apa nasu maca nasab ngala anahu nasu maf'ulun dadi maf'ul li fi'lin maring fi'il mahdhufin kang den buang wa takdiru tu takdir iku amdahu lafat amdahu muji sapa ingsun ani ya juzu arafu boleh baca rafa ala anahu ing sasane rafa iku khairun iku khabarun dadi khabar mubtada'in kanggo mubtada dua mubtada mahdhufin kang den buang wa takdiru ta takdire wa iku dua lafat dua wa hadza utawi rafa huwa ya hadza ikwal aula kang utama min jadi takdir saking arah tetungake liyakuna supaya ana apa ismu jeneng asal kang itu marfan de luhurake to diwaca rafa wa umdatan lan den dadi pokok anden baca rafa juga bisa. Tapi ketika dirofakan nanti membuang mubtada mahdhuf, mubtada yang dibuang. Al-baca nasab berarti dengan mentakdirkan apa fi'il yang dibuang. Fi'il madhi amdahu dibuang dengan lafaz amdahu muji sapa ingsun annabiyya ing kanjeng Nabi. Huwa utawi Muhammad iku annabiyyu kang dadi khairu man kang luwih bagus. Andai dibikin anak juga bisa. Tapi biasanya lek ngono kuwi berarti mentakdirkan, kalau dinasabkan berarti mentakdirkan fiilnya seperti amdahu annabiyya khairi man qad wahada. Kalau dibaca rofa berarti membuang mubtada'nya yang mentakdirkan huwa utai Muhammad iku annabiyyu kang dadi nabi khairu man kang luwih bagus. Andai Amin ingin. Nah sebetulnya kalau ingin yang lebih baik di sini diaturkan yang lebih aula dirofakan karena untuk mensetarakan nama orang yang mulia maka menggunakan i'rab yang mulia. Sajane yo kena. Mulane nahwu upomo. Mulane jasa nyalane wonten nahwu. Lah sampean wong pinter nyalane. Oh, nyapa digawe ngono? Oh, digawe terkait ngene. Contone man kana yu'minu billah, man sapane wong kana kang ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billah Allah. Bisa dibuat terkait lain, man utawi sapane wong iku kana ana sapa wong. Nah, saged mawon. Berarti kan ya tergantung bagaimana dia mengolah nahwunya. Karena wong pinter tetap iso. Wong yang cacak lho kuwi man iki. Nah, itu termasuk ismul mabniyah. Isim-isim yang mabni termasuk man syartiyah itu kan man mabni mangkana yu'minu billah fal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Nah, itu kan tergantung kita lah bikin apa. Kamu bikin syarat ya juga bisa man sapane wong kana kang ono ya kata yang man sapanu kana ono sapa man iku yu'minu iman sama Allah wal yaumil akhir dina akhir sal yukrim mongko becik mulya no sampean cara entone kata-kata dalam hadis contohnya seperti itu tergantung kita mengolahnya bagaimana itu. Cara belajar nahwu ini kan tentu karena lafaz khairiman bisa dibaca khairuman bisa dibaca khairuman tergantung. Kalau Anda ingin khairuman berarti Anda mentakdirkan fiilnya dengan membuang fiil yang takdirkan fi'il amdahu muji sapa ingsun annabi ing kanjeng Nabi khairan kang luwih bagus wong. Kalau yang baca rafa berarti Anda membuang mubtada yang mahdhuf dengan mentakdirkan huwa utai Muhammad iku annabiyyu nabi khairan kang luwih bagus wong wahada. Paham ya? Ya, sing tau ora nahwu ya paham sing ora mek guyu-guyu kok. Ya.
Ora paham. Karep itu terang nek kene Bu carane ngoten itu. Kama anna madlulahu marfu'ur rutbah. Kenapa? Karena sesungguhnya yang menunjukkan akan sebuah nama yang diluhurkan derajatnya dan umdatul khalqi dadi pokoke kedadiane menungso. Makna anna nabiyya huwa afdalu jami'il muwahhidin. Wal maknane iku anan nabi sane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ya nabi afdalu jami'il muwahhidin luwih utawa sekabehane wong kang padha miwijake kabeh. Jadi kenapa nabi khairuman karena dikatakan khairuman qad wahada karena sesungguhnya nabi adalah orang yang paling unggul dari keseluruhan orang-orang yang mentauhidkan Allah. Ngomong tauhid nabi itu ora kena mbok pertanyakan. Para rasul, para nabi, para syuhada, para aulia, para sholihin itu tauhidnya tidak dipertanyakan lagi. Nah, kenapa nabi tetap memiliki klasmen yang tertinggi dari ketauhidan para nabi-nabi yang lain? Oh, ngoten lho, lan karane afdhalah lebih mengungguli tauhid. Pokoknya piye cara tauhid. Nabi Ibrahim itu diobong ora tegas kan cara tauhid kuat kok. Nggih. Nabi Ibrahim dibakar karo Raja Namrud. Niku gara-gara Nabi Ibrahim punya tauhid yang sangat kuat. Dan nalika semono udan tawa piye aku teko piye udan kok ora usah malaikat para piye aku nulungi kowe piye nggih Ibrahim ora usah aku ora butuh pitulungmu aku butuh pitulunge Allah tok ora butuh ana ngaling-aling aku dipong yo aku butuh pitulunge Allah itu tauhid yang kuat tapi sekuat apapun tauhid para nabi-nabi yang dulu tetap dilebihi ketauhidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi ya wong berkelas. Jenenge wong berkelas itu enggak beda, sembarangane beda. Beda wong berkelas kok. Mubalek berkelas, yo beda. Lek nyangoni yo ora padha karo mubalek biasa. Ya toh? Berkelas masalahe. Lho apa-apa kok berkelas mesti beda. Hotel kok berkelas ya regane larang. Lah ana wong ora iso bedane hotel berkelas ya goblok. Bedane ning ndi to hotel kono berkelas kene ora iki? Hotel kono siji kamare tok ombo, nomor loro kasure rada kandel. Mulane bayar larang. Kenapa? Karena berkelas. Mubalek iki ngono Bu. Mubalek kok berkelas. Lah kelas menungso beda karo kelas inti daripada pengajian. Kelas mubalek iki lek saiki endi sing viral ya kuwi berkelas. Goblok wong sakniki ngoten. Bukan inti dari kajian yang menusuk hati jenengan, bukan inti dari kajian yang masuk ke hati jenengan boten, tapi endi sing viral menjadi klasmen tertinggi ukuran memberikan sangu. Goblok menungso tak ning kene. Ya dibal tenan ora ana manfaate ketangan bondokan. Tak rapi ana manfaat. Mergo apa ukurane kelas viralnya. Lah sama mengukur wong alim hanya kamu kelas viralnya salah besar. Ukurkan dengan bagaimana kajiannya. Bisa enggak Anda cerna kajiannya? Ada enggak mutu kajian yang dapat Anda petik? Nah itu baru jenengan kok bisa ngerti. Iki lho jarene ana rega kuwi ana rupa. Ana rega ana rupa. Wong nggih kediyan ana rega ana rupa ndak. Lah goblok marah wis padha ae. Ya ndak. Ana rega ana rupa. Klasmen seperti itu. Ya mulane Kanjeng Nabi memiliki klasmen seperti ini. Padahal ketauhidan para nabi, tak yakini nabi-nabi tauhidnya kuatnya bukan main. Tapi Nabi tak bergetir sama sekali, tidak pernah meragukan Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita mendengar sosok Abu Bakar saja. Andai ditimbang kadar keimanan Abu Bakar dengan seluruh umat Muhammad SAW, masih berat timbangan imannya Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar ini kualitas imannya. Jenenge para kiai, para wali niku imannya luar biasa, tapi tetap kelas teriman tertinggi
umat Abu Muhammad adalah imannya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sampai iman sampai dikumpul situ serane apa-apa nih. Saya punya keyakinannya seorang Abu Bakar alaihissalam radhiyallahu anhu kepada Allah dan Rasul. Sampai cerita itu dikatakan Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa disebut As-Siddiq? Karena orang yang pertama kali cerita tentang Isra wal Mi'raj yang begitu aneh tapi nyata. Tapi seorang Abu Bakar diparani karo tanggane, "Kar, Muhammad lho kok cerita-cerita dari munggah langit sapi itu teko Sidratil Muntaha sampai kamu tahu ya kok wis mulai waktu kok sepelenget iki lho." Ngono kok ya percaya, Kar. Ketika itu Muhammad yang berbicara, saya percaya. Inilah sebab Abu Bakar dijuluk As-Siddiq karena orang yang pertama kali percaya dengan cerita Isra dan Mi'raj yang di logika tidak mungkin dan tidak masuk akal. Tapi kenapa Ibrahim Nabi Abu Bakar begitu mempercaya dengan Rasulullah yang disebut Al-Amin? Nah, kualitas ngono kuwi. Yo nang kiai sik ragu yo sik eneng. Aku sok piye iki, sok yo kiai sik muni piye-piye niku yo sik akeh. Kaya kula barang ngene delok wong kiai, ngono delok kiai ustaz ae kula. Ora pantes dadi kiai rumah kula iki cara kriteria ngono dadi kiai jan urung kuat. Kiai kudune lomo, kula durung iso lomo. Apa lah ustaz ae. Ustaz. Makanya tetangga saya tidak ada manggil saya kiai pada ustaz. Atau ada manggil saya Gus. Ya saya terima semua. Saya panggil mau, Gus mau, kiai ngosek ngarusane. Nah, kalau panggil ustaz saya mau, panggil Gus saya enggak ada kesalahan karena saya betul diangkat anak kiai, berarti celok Gus ora masalah. Sing repoti anak kiai ora, mantu kiai ora celok Gus. Lah niki susah kula malahan. Jadi Gus ku paling ora ya anak kiai. Utawa mantune kiai. Utawa juga anak kiai layak untuk menyandang gelar Gus. Sebenarnya anake wong mulya wae. Anake wong mulya celuk Gus. Lane ning pesantren karena santri mulyakno kiyaine, kapan putra kakung katimbalan Gus, kapan putra setri katimbalan ning niku bentuk memuliakan. Itu kira cuma kok. Yo, sama-sama. Tekan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wong itu ngantuk. Asal-asal gitu. Enggak, mirengaken. Sepir ya, pada sepir ya, buka gitu. Bu Ani gak perlu kopi, Bu. Saya kompor ngantuk lho nggih. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Ditekane titik samsongo. Huwa dimang wa umdatul khalqi wal ma'ana afdal jami wahidin li annahu karena sak temene Allah iku lam di annahu sak temene dimang wa ma'ana nabi huwa afdalu jamil wahidin sak niku utawa sekabehane wong kang nuejaken Allah li annahu to same kelakuan iku lama syakka semangsane bedah sapa lama syakka semangsane bedah sayyidana ing Gusti kita sapa Jibril wa Mikail lan Mikail sadrahu ing dadane Nabi Asyarif kang mulya indah Halimah ana ngersane Halimah badaan faslahu sadam sausayento nyape sapa anfasola nggih nyafasola nyape sapa Halimah Nabi minarodo iso nyusoni intibaron kono nembungake fadlahu ing keagungane Nabi wa sallallahu kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qasalan ngukur wa qasalan madakno ngukur kosaikis wa kosa mergo tasniah kosa wa kosalan padha ngukur sapa Jibril Mikail ing Nabi fadli gori kelawan keutamaane Nabi farajaha mongko ngungguli sapa Nabi wa zadan jane punjulane
tambah bi alfin kelawan 1000 min ummati umat kanjeng Nabi zawil fadli kang duweni keutamaan masal kemuliaan. Kalau ditimbang nabi-nabi liyane, nabi sakjane punjulane 1000 umat yang memiliki fadl dan syaraf. Dipodo diukur kualitas tauhidnya Nabi Muhammad dengan nabi-nabi lain ditimbang karo Mikail karo Jibril. Lho kanjeng Nabi wis unggul ijek ketambahan kalau timbang ngono ijek ketambahan bobote 1000 sangka umat Nabi sing zawil fadli wasarab. Berarti para 1000 aulia tambah 1000 lah. Saiki saya cek mawon. Imane Abu Bakar iki termasuk ditambahno 1000 dari orang kayak Abu Bakar ini. Ditambahno ungguli ketauhidan Nabi Muhammad kepada nabi-nabi yang lain unggulnya sampai nah, luar biasa ya. Famin ummatihi monggo setengah sama umat Nabi baqiyatul anbiya sekane pira-pira nabi wal mursalin dan pira-pira utusan. Walidza qala Muhammad al-Busiri. Assalamualaikum. Bawah. Ini di Arab terlapor masyarakat mau tak ada lokasi masuk ngita ora apa-apa malah HP lho Pak malah HP nggih apa-apa oke siap oke nggih makasih nggih Alhamdulillah. Nggih, sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Enten wong maringi lele wis dileh. Nah, lho rezekine wong ngaji. Ngelele. Alhamdulillah. Halo. Nggih, Pak. Wah, iki lelene piye iki? Arta enteni sorku sak lemes-lemes dibelah pisan maneh. Nggih, matur suwun. Karo kae wong ngaji wis ngono kuwi lho. Walidza kana mengkono keterangan pola Muhammad al-Busiri fil burdah dalam burdahnya min bahril basiti sampai bahar basir. Begitu saja Muhammad al-Busiri dalam burdahnya dalam memuji dan menyanjung Nabi Muhammad dalam bahar basirnya luar biasa. Apa bahar basirnya? Iza basa faqon nabiyina fi khalqin wa fi qulubin falam yudanuhu fi ilmin wala karamin wa kulluhum min rasulillahi multamisun urfan minal bahri awrasan minal daimi. Pujian Syekh Al-Busiri di dalam syairnya, di dalam burdahnya, di dalam memuji Muhammad SAW, namun pas dengarkan satu yang kedua yang akan datang, gitu ya. Pujiannya, burdahnya kayak apa itu Al-Busiri terkenal pengarang burdah Al-Busiri itu ya. Mudah-mudahan sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini, muka-muka barokah, bermanfaat dunia akhirat ya. Monggo sebelum kita doa kita akhirnya Fatihah. Yang mau medical ya, Ibu Qasidah dari Ringkil Selawat itu akan betul-betul Ibu Qasidah medicalnya sukses ya, sehat selalu, tidak ada alasan masalah apapun ya. Kita minta berdoa untuk cleaning safe hari Senin interview job kemana ini, dan juga Bu Darton mau bikin sumur Bu Darton sumur Bu Darton pun pulang pun pulang Bu Darton. Simpulan niku Mbak Darmini niku adike Mbak Darton. Oh, tunggale nggih, nggih. Tunggale nggih. Mbak Yuwati penggemar kula niki. Nggih. Mbak Yuwati penggemar kula. Bu Darton dan Bu Darmini. Ya, satu sudah pulang, satu masih sana. Nggih, sumbernya menjadi sumber yang berkah, sumber yang ada manfaat untuk dunia akhirat nggih. Yang sakit Mbak Lydia Salsabila binti Iswardi, Ibu Sakinem, Ibu Tasir binti Kawang, dan juga adik Lisa. Mugi-mugi dipun ngapura sedaya kelepatane lan dipun
paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan. Allah mengangkat hidupnya. Ada susulan satu yang mau pernikahan Kak besok insyaallah. Oh, Denny, Mas Hari Denny. ini juga ada pernikahan, Mbak. Nggih mau disebutkan namanya. Hari ini pernikahan dari Sapaah, namanya Abu Musarrafah. Musarrafah menikah. Iya, hari ini sudah nikahan. Itu apa Bu Sabtu libur? Sabtu libur nikah. Oh, nggih. Lampung, Mbak, anu sampun kondur. Oh, lampung kondur nggih, alhamdulillah. Muga-muga pernikahannya sakinah, mawaddah, warahmah nggih. Bukan lantar acaranya diberikan beres masalah kasih nggih. Denny prihatin dengan adik Jesi. Beju Kari minggu melaksanakan pernikahan nggih. Nanti paringi sakinah mawaddah warahmah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan mustaqirin hamdan yuwafi ni'aman fi umasidah ya rabbana lakal kama yaqul dari wajibal karim Allahumma yassir lana umurana ma'ruf hadil qulubina wa abdanina wassalamati walafiyati fitnina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan li ahlina Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa batanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiban baraka wa umran tawila wa bi husnil khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah wa hajatikum hajatunya akhirat barokah hajat berdalam Allahumma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten langsung mantap. Jadi ngaji sing penak paling seminggu bisa kok. Ngaji iki mboten lali dhewe neraka apa nek rong minggu saya kan pun lali. Tapi lah seminggu bisa ndak kuat. Ya dene saya sing penak ngaji seminggu bisa dari sambung rong minggu niku lali. Dhewe ngomong apa ya. Tapi dene kok telas. Waktunya telas masalah jadi sebenarnya sejak minggu ngasih itu penana bendino hari ini soalnya hendak dino ini ngasih gue sebenarnya nyantri tenanan tapi ya tenaga nih sing tumbuh guys untuk penagih barokah menagih manfaat banyak dalam awal ya walaupun 2 minggu sekali kebahagiaan itu ganteng banget kebahagiaan ini pun ganteng banget. Makatan cara langkung pangapunten ya mungkin ada 1/4 pertanyaan yang boleh enten tanya. Lah mboten nggih tutup mawon nggih ketok gamblang wong jelas dari sampak. Pun gamblang bala kuwi pun gamblang maksud takon nggih. Pun mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.